Ish. Yawa. Singenile ntwana. Yes sir. Tsetselele. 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 Tsetselele inkosi angakwazi akwenzayo ulutha nabangani bampake emaklabhini aphuze namahenesi. Mthetheleli, thetheleli, mthetheleli, thetheleli inkosi angakwazi akwenzayo ulutha nabangani bampake emaklabhini aphuze namahenesi. Mthetheleli, mthetheleli, mthetheleli. Angazi ngiqale njani mina mdala, nginaso isicalo, ngifuna ukuringa okungaphakathi. Ngicela nifakaze emphakathi cause nani beniphakathi lona gila nkwelekani sesifanini ngikhanda imali sizolala sidlile endlini yena ubhizi namaklabhu ngathi ngimfake neklabhu masangibuya nkokote athi ucela ngimvulele or ngimjikise ngithi buyela buya khona ubhebi unento ekhona bo achuzi bayamthatha bayogruva kuleya khona bathi chomi yasekhona besadakwe yangimemeze kasilonga afuna ngimeme awulena ngengimele wemdala ingenelela ungambheki imthethelele alena ngengimele wemdala ingenelela ungambheki imthethelele. Thethelele inkosi akakwazi akwenzayo ulutha nabangani bampake emaklabhini aphuze namahenesi. Mthetheleli. She knows that uMampendulo ushiya abantwana noma manje leto night akakhathali uthanda wona amahenesi akanandaba nabantwana nabazali bayakhala bathi abasuli abantwana ayustab sihlelo somfazi ayustab akanakhe ushiya abantwana ayeklapa jude ngamangana achieve abantwana after months ajike nesisu after months ajike nesisu ayustab sihlelo somfazi ayustab sihlelo somfazi. Hey, she knows that uMampendulo ushiya abantwana noma manje leto night akakhathali uthanda wona amahenesi akanandaba nabantwana nabazali bayakhala bathi abasuli abantwana ayustab sihlelo somfazi ayustab akanakhe ushiya abantwana ayeklapa jude ngamangana achieve abantwana after months ajike nesisu after months ajike nesisu ayustab sihlelo somfazi ayustab sihlelo somfazi. Thethelele inkosi akakwazi akwenzayo ulutha nabangani bampake emaklabhini aphuze namahenesi. Mthetheleli, thetheleli, mthetheleli. Sesibuya ngasendlini akakhoni ngisho ukupheka akakhoni ngisho ukuceba yini ngathi ngikhethe row njengokuchuza nje bangani ivila lelidakwayo alikhoni nokuzinwaya ngiyacela Jesu mshintshe lo cherry soyishiti sosikhanza sekayazi sokwazi nokumela sophenduka umalema seyeni indoda ekhaya utshela nabangani I surrender this life kuphathwa hule ngane awubheke vele ingane I surrender this life kuphathwa yile ngane awubheke vele ingane.